Continuando cu otro informe, Aruba ta e ultimo isla den Caribe pa forma parti di The Caribbean Regional Climate Outlook Forum. Recientemente, director di Meteo tabata na Jamaica pa asisti un conferencia di CARICOF. Tur e departamento meteorologiconan den Caribe, Aruba ta un di e ultimo islanan cu a join en ta bay ta trahando pronosticonan di termino largo pa e region Caribense. Dus bo ta haya manera Aruba cada luna mester bay duna su inbreng e orenan, anto cu e otro islanan hunto ta sali for di Caribbean Institute of Meteorology and Hydrology na Barbados ta sali un pronostico pa henter e region Caribense pa e parti klimatológiko. Anto esei ta un un aktividat nobo ku ta bai tin spesialmente pa Aruba, so normalmente nos no a forma parti di e Caricofenan, awor nos a forma parti dje. E pronóstiko di awasero no ta uno faborabel pa Aruba. E aspekto di pronóstiko di temperatura lo ta entre normal pa un tiki bou normal. Algo nobo ku nos ta hasiendo tambe awor ta SPI Index ku ta un indise di sekura. Anto si bo wak esei ta indiká ku nos ta den un sorto di un drought watch. Ke men ku si sekura sigui manera ke ta, e ora nos ta bai ya e ora sekura tin un efekto basta fasioso pa e isla e ora nan. Dus ya kaba e tin un efekto na Aruba ta hopi dam ta seko pero si e temporada di awa ku ta kuminsá oktober ta kaba yanüari si e temporada di awa tambe keda bai normal anto e ta sinti e ta hopi mal awor.